City boys, the Crafton boys. Oh, city boys. Abeg, come, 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 make you come give us update, abeg. City boys, come give us update. Oh, city boys. Hey, boss, hey. They say you don turn beggar for UK. They say you dey fight your wife because of yam o. Say you dey lament. Come here, talk to the mugu. Nigerians, hear me today. Many of these bloggers wey dey carry my lamentation video, dem worse pass your village people. Kai. Dem be very yama yama people. You know why? When I was showing the good side of UK, dem no carry my video. No. Because dem know say that one go make una come. We come. But when I come dey lament, my wife send me message. My wife say make I wash cloth. My wife say make I wash plate. I no fit pay rent. Everywhere your hard. I wan go back to Nigeria. This is not the plan. They come begin to carry my video. You know why? They pay them. All these evil people, especially the ones wey dey do foundation. Foundation. Na dem. We even get information. One of them wey dey give money to dey spoil my name. So they wan carry those my lamentation videos to discourage you Kai. from that my initial message, japa. My first japa message hit over 1.3 million. Million. That is what they are trying to spoil. Let me tell you, I create content to get views and to get small, small dollars. I swear. So don't be discouraged. There be bad people. When I dey Nigeria, when I dey wash car, Shit. They say, "Abba don dey suffer o." Shit. Hey, Obaseki money don finish o. See, Obaseki help am na. As this boy do for you reach, Obaseki help am na. A week after, then I carry my family enter UK. Yoi. Reach UK, I rent house. Yoi. I buy motor. Bum. You know, they don carry my plate number o, but they no get wetin they wan use am do because they be mugus. Ah, the thing shock them. They no fit sleep. They no fit sleep. So, because how you take do am? How you take do am? Now their message come change. They come say, "Obaseki, give me 50 million." Mugus. Mugus. They be mugus. Kai. Now, if you get sense, you suppose know. Say, if me and my wife get issue, na social media I wan come talk am. Tire o. Na social media I wan for come talk am. Which my wife, how can my wife wake up and say, "Go buy me hair, go wash plate, go wash clothes"? How? Iyongwe. How? So, see, japa, if you have the means, if you have the opportunity, worry your uncles, your aunties, your elder brothers that are here, elder sisters that are here. Not be only UK. We have over 46 countries where you fit travel to and you go succeed. Worry them respectfully. Make you japa. Dollar, 700 and something. Pounds is 900 and something. 100 pounds is nothing in Nigeria. Nigeria. You even get value for here pass Nigeria. Kai. If you see me wear towel, I do like this for live video. I'm a content creator. Don't be discouraged. You are being paid. Since I come here, I know wetin they don put for my aza. The ones wey they say go and work, go and work, they never make the money in 6 months. And the more they share my videos, say, "Wetin Albert is suffering." The way my name is raining, you are earning money. Algorithm for Facebook, YouTube, they high. And make dem no even stop sef. How they want to stop? Na why I be no wan quick talk this thing. No, if I just address some issue, you know say some. See, I wan address am because time na money. Because of una wey get plans. Say, ah, many of you were motivated by my first Japa video. When I come begin to do lamentation, lamentation. Hey, e no easy o, e no easy o. Come like say una dey get discouraged. Na because una come do this video. Ignore those bloggers. Dem dey use me dey grow their page. Please, if you have the means and opportunity, ja. Japa. Oh. I say make you ja. Japa. Leave that country for Buhari and the family. And Tinubu, leave them there. And Atiku. Leave them there. Hopefully, Obi will be able to emerge and change. Everybody pray make Obi win. Am I not living well? Do I look hungry to you? My younger brother, some days they go to Epa. Also, when they talk say, you broke, you broke. Epa, me, I fit pay your UK rent for 1 year. My mama last born. Mugus. Una don make am. Una don wan make another person make am. Una don see the sweetness of abroad. Make police knock for your door, you dey run kitikiti rakata. You dey fear deportation. Abroad no easy. Abroad dey misinform people. Mugu, na Nigeria na easy. Since when dem, even people wey dey complain, since when dem dey, dem don comot. Why dem never go back house? See police now, especially una wey no get document. See police now, una go run. How about they say? How about they say? Hey, let me tell you something. As I dey so, if I get small thing and I get anybody for Nigeria wey fit hustle for here, I go remove you come here. I go remove you come. Say, enter road, come meet so, so, so. Oh, yeah, fill this application legitimately. Hi. Hey, how about, how are you? How are you, bro? How are you? Great, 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 great. You're great. I'm saying things about my country, Nigeria. Yeah, man. Great, great, great. You know? So, friends, if you see me lament, I am a content creator. Yeah, man. Oga, nothing can. Look the good side wey I dey enjoy for this country. No be all I dey show now because envious bloggers. If I pay some sleep online, una go sleep, una no go wake up. So na the small small I dey show now. You get the means. Japa. Japa. Don't mind them o, I dey well. Thank you, City Boss. Oh, see your drive. Oh, you never even reach 1 month when you tear this drive. If I you too much. Mugus.